Кебеюлугар берелер сүйүнен табаны тарттылар. Нехилектен сүз 5 километрдәк сергә 6 сыстады табалара әмсәгәлә биттәр. Табахаттар бәйләрен күстәреннән ажырға көлі бұлты халлар, техника жан тибететтен, анал бұлтчуттар бөліктерін тәрер көхтері соқ болан Тиха Хайстуаты Министерствотығар бір түрлетінен бұлты харға әтелек тақсы бұттар. Тиха Хайстуатын салатын специалистері сыл сағылныйғыттан арджай ағылақтар сүйістен тақса табаны тарттылар ден әйтіндерділер. Күн бүгін бұн хилекке 6 тыйыншағы сүйістебі таба кыстыққа кербітен. Алтыс номерден стадага алтынча күдүк бара келбите, коту жекеттен. Саңа жыл кандеттен стадаларга сүйстен такса табаны туттулар, 16-анан сылгыны. Атак табахаттар бейлери бултулар, капканынан табахаттар түндер күнүстер маныллар. Бин де берине өтөлүктөр. Атак бул бир сүйөтү көтөрүп жүрөк канада, бир алып албете, билген ото коту стадаларга аймалы бөгөтө.